Тормыш матур була, дөнья алға бара, авылда эшләргә эш булһа. Гаиләләр корылһа, яңы йорт һалынһа, шул йортларда балалар тыуһа. Авылда, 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 урамдарда, урманда ла, агайдар, атайдар, бабайдар, бар эш теле булдыралар. Авылда, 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 балкып тора гөл баксалар, апайлар, әсәйләр, әбиләр, күзләр генә тимәһеннәр. Эх! Еңел тормыш эҙләп, оҙон аҡса күҙләп, ауылдан китәләр шул күпләп. Тик ҡайтып төшәләр, бушағыш кәҫәләр, әлдә тыуған ауылдар тиҙәр. Ауылда, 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 урамдарҙа, урманда ла, ағайҙар, атайҙар, бабайҙар, бар эш теле булдыралар. Ауылда, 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 балҡып тора гөл баҡсалар, апайҙар, әсәйҙәр, әбиләр, күҙҙәр килеп теймәһендәр. Эх! Син яҡта булһаҡ та, йыраҡта ҡалһаҡ та, тыуған яҡҡа тарта күңелдәр. Тыуған йортто һаҡлап, ауылдан яҡлап, йәшәйексе ҡыҙҙар, егеттәр. Ауылда, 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 урамдарҙа, урманда ла, ағайҙар, атайҙар, бабайҙар, бар эш теле булдыралар. Ауылда, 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 балҡып тора гөл баҡсалар, апайҙар, әсәйҙәр, әбейҙәр, күҙҙәр генә теймәһендәр. Ауылда, ауылда, ауылда. Башҡамыҙ булмаҫ инде. Һеҙгә ҙур рәхмәт, ауылдашлар. Бына бер ауыҙ һүҙ етте. И бөтөнөгөҙ ҙә дәррәү ҡуҙғалдығыҙ, беҙ поддержать иттегеҙ. Хәҙер кем нисек ҡул ярҙамымы, аҡса ярҙамымы, һәр кеше үҙенең ҡулынан килгәнсә тырышты, эшләне, берҙе лә бер ниә алай тигән һорау булманы. Барыһы ла риза, рәхмәт. Бына шушы зиратты убирать итеү ныҡ кәрәк ине инде, ул ваҡыты шушы бөгөн булғандыр. Бына әруахлар, беҙҙең ата-бабалар шунда ҡыуанып ятһындар, беҙҙең бына шушылай уларға иғтибар итеп йыштырғаны өсөн. Шуның өсөн бына хәҙер Азат хәҙрәт була бит инде, бер-ике һүҙ әйтеп алыр. Һеҙҙең рөхсәттән был ҡорбан ашы как раз бына ҡорбан салынды иртән, Зөбәр ағайым ҡорбан салды. Шул ҡорбан ашы була бу как бы. Әйҙә, һиңә һүҙ бирәбеҙ. Сәләм алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ауылдашлар, бик ҙур эш эшләнелә, эшләнәсәк тә иртәгә Алла бойорһа. Нисә йыл уже мин нитеп йөрөйөм, үҙем дә бына был быйыл инде мин ниәтләгән инем, көҙгә сентябрь айларына килеп япраҡ ҡойолғастыр кисербеҙ тип. Шул ниәттә уйлайым, күбегеҙҙең дә шундай уйларығыҙ булғандыр. Әгәр ҙә беҙ шулай иттереп иҫкә алмаһаҡ үлгәндәребеҙҙе, аларға доға ҡылмаһаҡ, хәйерле беҙҙең арттан кем беҙҙе иҫкә алыр ҙа, кем беҙҙең артыбыҙҙан доға ҡылыр. Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кеше үлгәннән һуң бөтөн Ғәмәле киселә. Ғәмәл деяние тигән һүҙ бит инде. Киселә, бөттө. Ул хәҙер бармағын да һелкетергә аның мөмкинлеге юҡ. Ғәмәл дәфтәре ябыла. Ябылды. Ябылғас, анда бер нәрсә лә яҙылмай. Эшләнелмәй, һөйләнелмәй. Кеше бит һүҙе өсөн, эшләгән эшләре өсөн яуап бирә. Әммә ти Пәйғәмбәр алейһиссәләмебеҙ өс нәрсә туҡтауһыҙ аңа сауап булып, награда булып ирешер. Ул да булса Ҡөрьән ҡалдырса. Ҡөрьәнне әйтергә мөмкин мусхаф, китап формасында. Элек бит инде ҡулдан яҙылған, ҡулдан ғына бирелгән. Хәҙер ул станокларҙа печатают. Икенсе мәғәнәсе Ҡөрьәндә нәрсә Алла Тәғәлә беҙгә биргән, шуны башҡаларға өйрәтеп ҡалдырса. Сөнки Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм тағы әйтә, бәндә бер яҡшылыҡны өйрәтһә икенсе кешегә, икенсе шул кеше ул яҡшылыҡны эшләсә, аңа ла әжере яҙыла, өйрәткән кешегә лә әжере яҙыла. Һис берсенә лә кәмитеп бирелмәй тине. Шуңа күрә Ҡөрьән ҡалдырыу тигән һүҙ ул инде мусхаф китап һәм дә Ҡөрьәндәге дини ғилемде ҡалдырыу. Икенсеһе ағып торған садаҡа. Ағып торған садаҡа туҡтауһыҙ. Әгәр ҙә инде беҙ бына хәҙер ҡорбан салдыҡ, ҡорбанны ашаныҡ та бөттө, шуның садаҡаның сауабы яҙылды, тамам бөттө. Беҙ бит туҡтауһыҙ ашап тора алмайбыҙ. Туҡтауһыҙ ул һарыҡ бөттө. Әгәр ҙә ти Пәйғәмбәр саллаллаһу аның аңлатыуы халыҡ өсөн күпер салынса, салындымы? Халыҡ өсөн юл салынды, салындымы? Халыҡ мәнфәғәтенә мәҙрәсәме, мәсетме, больницамы, мына шуның кеүек общественно полезный русса әйткәндә бер нәрсә ҡалдырса кеше, халыҡлар аның менән ҡуллана, нисәмә йыллар, йыллар, йыллар буйына халыҡлар ҡуллана, аның сауабы кем эшләп ҡалдырған, кем ойошторған, кем ҡулланылған, кем аҡса биргән, былар барыһы ла шул кешеләргә әжер булып ирешеп тора. Өсөнсөһө, артынан хәйерле бала ҡалдырса, аның артынан доға ҡылырҙай тине. Балаларны тыуҙырабыҙ, ансы инде не мудрено, аларға тәрбиә биреү иң ауыр эш. Ҡайберәүләре ҡайберәүләре шунлыҡтан ул ата-инәләр артынан доға ҡылырҙай кеше лә ҡалмай. Шуңа күрә тәрбиәле дин исламда булған ата-инәләрен хөрмәт итә торған, аларға һәр ваҡыт биш ваҡыт намаҙҙан һуң доға ҡыла торған, башҡа ваҡытта ла аларны иҫкә алып доға ҡыла торған балалар булһын. Беҙ ҙә инде шул балаларҙан булайыҡ тимен. Үҙебеҙҙең балаларыбыҙ ҙа беҙ донъянан киткәстән артыбыҙҙан доға ҡылырҙай булһын тинек. И мына был ойошторолған эшебеҙ ҙур үрнәк. Бына балаларҙың балалары иншалла килерҙәр, һүрәттәргә төшөрөлгән, күрһәтелгән ҙур эш эшләнгән. Алла Тәғәлә үҙ гөнаһларыңды кисереп, доға ҡылайыҡ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Караоке. Караоке? Ну, мы вас от вас концерт ждем, девочки, мальчики. Ой. А был кемдәрҙең ҡыҙҙары ой мыналары, а? Да, сама. Так плов варить помогали, да? А, помощники, да? Красивый ты стой. Как тебя зовут? Анелия. А? Анелия. Аделия? Анелия. Анелия? Анелия. Амелия. Анелия. Анелия. Анелия? Это французский исем, что ли, или что? У татаров такого имени нету? У башкиров я тоже не слыхал такое. Сейчас будет. Үкенермен шул шәшемне тарап, инде күпме йыллар үтелгән. Күҙ йәшләрем сөртөп, догаларым әйтеп, төҙөләнеп мин синнән үтенәм. Күҙ йәшләрем сөртөп, догаларым әйтеп, төҙөләнеп мин синнән үтенәм. Эй Аллаһкайым, гөнаһларым булса, сабыйларҙан алма үшеңне. Син бир көсөңне таза йөрәкләргә, бер күҙем барысын да кисерәм. Син бир көсөңне таза йөрәкләргә, бер күҙем барысын да кисерәм. Мин гел үкенермен ҡалған ғүмеремдә, ялғышҡанмын икән мин тиеп. Ялҡын йөрәгемдә яныр оҙаҡ йыллар, был доғаны һеҙгә еткерәм. Ялҡын йөрәгемдә яныр оҙаҡ йыллар, был доғаны һеҙгә еткерәм. Эй Аллаҡайым, гонаһларым булса, сабыйларҙан алма үшеңне. Син бир көсөңне таза йөрәкләргә, бер күҙем барысын да кисерәм. Син бир көсөңне таза йөрәкләргә, бер күҙем барысын да кисерәм. Эй Аллаҡайым, гонаһларым булса, сабыйларҙан алма үшеңне. Син бир көсөңне таза йөрәкләргә, бер күҙем барысын да кисерәм. Син бир көсөңне таза йөрәкләргә, бер күҙем барысын да кисерәм. Бер күҙем барысын да кисерәм. Бер күҙем барысын да кисерәм. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Бер аҡаҡал Аллаһына Аса изге юлдарын, доға ҡылып өммәт һорай, ярлыҡау һорай ергә. Тау-таштар ҙа, ағастар ҙа ҡушыла йырла бергә. Ҡөҙрәттәрең сикһеҙ, Аллам, һин бар, һиндер, йә Аллам. Инанғанмын гонаһтарым, бер үк кисер һин, Аллам. Үҙ юлыңдан әҙәмеңде тайпылдырма, йә Аллам. Күңелемдән иман нуры сайпылдырма, йә Аллам, сайпылдырма, йә Аллам. Доғаһынан көн яҡтырҙы, ҡанат ҡаҡты фәрештә. Намаҙлыҡтан ниәтләгәс, ыңғай булыр һәр эштә. Аҡһаҡалдың теләктәрен күл урмандар ишетте. Үҙ йәнен аяғандар Аллаһ юлын ишетте. Ҡөҙрәттәрең сикһеҙ, Аллам, һин бар, һиндер, йә Аллам. Инанғанмын гонаһтарым, бер үк кисер һин, Аллам. Үҙ юлыңдан әҙәмеңде тайпылдырма, йә Аллам. Күңелемдән иман нуры сайпылдырма, йә Аллам, сайпылдырма, йә Аллам. Ҡөҙрәттәрең сикһеҙ, Аллам, һин бар, һиндер, йә Аллам. Инанғанмын гонаһтарым, бер үк кисер һин, Аллам. Үҙ юлыңдан әҙәмеңде тайпылдырма, йә Аллам. Күңелемдән иман нуры сайпылдырма, йә Аллам, сайпылдырма, йә Аллам, сайпылдырма, йә Аллам, сайпылдырма, йә Аллам. Эй, кешем, иман нуры сәс, бөгөн сәс, иртәгә һуң булыр. Донъя бит фани ғына. Let us not forget, let us not forget who we are, whence we came, where we shall go. Let us not forget, we have now fallen and forgotten who we are. Wandering on earth with no compass in hand. But we can remember, we can remember. Let us not forget that although cast in this lonely world, let us not forget, although blinded by veils of neglect and heedlessness, we are placed here on earth to remember, to remember. We are as we make this journey of earthly life, to remember. We are as we make this journey of earthly life. Let us not forget who we are, whence we came, where we shall go. Let us not forget. We have now fallen and forgotten who we are. Wandering on earth with no compass in hand. To remember who we are as we make this journey of earthly love. To remember who we are as we make this journey of earthly love. To remember who we are as we make this journey of earthly love. To remember who we are as we make this journey of earthly love. Let us not forget who we are, whence we came, where we shall go. Ике мең дә егерменсе йылдың 5-6 сентябрендә Миәкә районы Кәреш авылының зиратын йыштырыу буйынса оло өмә уҙғарылды. Йыраҡ араларҙа яҡын итеп, бөтә эштәрен ташлап, сит яҡтарҙа йәшәгән кәрешлеләр ҡайтып еттеләр. Эш бик күп булды. Ҙур саған урманынан таҙартылды зиратыбыҙ. 150 метр ихатаһын яңартылды. Бигерәген дә Исламғол ауылында йәшәгән кәрешлеләр ҙур көстәрен һалдылар. Рәшит Ганиев, Шамил Галимов, Рауил, Зөфәр, Зинатулла ағайҙар Ганиевтар, Рәис Галимов бер аҙна буйы бөтә йорт эштәрен ташлап, зираттың ихатаһын яңарттылар. Салауат Мортазин бик матур итеп зиратҡа ҡапҡа яһап ҡуйҙы. Ике бәләкәй ҡапҡа яһаны. Оло өмә көндө Кәреш ауылы гөрләп торҙо. Йәштәре лә, ҡарттары ла берҙәм тотоноп, ихата эсен ағастарҙан таҙарттылар. 70-тәре тулып килгән Зинатулла ағай, Әсҡәт ағай, Рауил ағай, һикһәнде ҡыуған Зөфәр ағай, Ғаяз ағай, Рифҡәт ағайҙар йәш егеттәрҙән ҡалышмай, 2 көн буйы башларын да күтәрмәй эшләнеләр. Зөфәр ағай салған ҡорбан итенән ҡатын-ҡыҙҙар тәмле итеп аш бешерҙеләр. Ҡатын-ҡыҙҙар өйҙәрендә бешереп алып килгән төрлө ризыҡтар менән өҫтәл тулы булды. Төшкө аш алдында Азат Мөлөков матур итеп намаҙ уҡыны. Ошо ремонт эштәрендә Кәреш халҡы 77 мең һум аҡса йыйҙылар. Төрлөбөҙ төрлө яҡта йәшәһәк тә, беҙ кәрешлеләр бер-беребеҙҙе һағынып ауылға ҡайтырға тырышабыҙ. Киләсәктә лә бына шулай ауылды онотмайыҡ, ҡайтып торайыҡ. Барығыҙға ла ошо оло өмәдә әүҙем ҡатнашҡан өсөн ҙур рәхмәт. Ә инде беҙҙең ауылыбыҙҙың видео операторы Айрат Килеевҡа айырым сәләм. كريم عظيم عليم حليم حكيم متين منان رحمن فتاح غفار تواب رزاق شهيد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وصحب محمد. يا مؤمنين صلوا عليه. لطيف خبير سميع بصير جليل رقيب مجيب غفور شكور ودود قيوم رؤوف صبور مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وصحب محمد. يا مؤمنين صلوا عليه. ارحم ضعفنا.